Sehari tu kami deka bepucho-pucho. Salam kenal, baru kenal Tanya sapa budak tu nakal Aku datang dari Sarawak Tempat asal Dayang Nofaizah Tipu kalau korang tak tahu Banyak sudah orang yang tahu Tapi dorang semua buat-buat Macam dorang semua tak pernah nak tahu What's up guys, selamat datai baru ngagai channel aku Presley lah channel. Okay, selamat datai ngagai kita ke baru datai. Jika baru subscribe, subscribe dulu sebelum kita start. Okay, video kali tu adalah pasal prank. Berpoco-poco ba public. Sebenarnya aku ka madah dulu. Sebenarnya idea asal is not bukai prank tu. Iya nya prank enda nemu jaku Iban part 2. Okay, kita ulih meda ba uh, ditu ba warna putih nya. Tapi kami enda ulih ngaga laban kami sehari-hari ngiga reaction orang. Reaction sida enda ulih peda laban because of they wearing a mask. Sida iya ngena mask. So Kami enda ulih meda respon tauka reaksi sida iya. Dalam hal nya, kami nukar prank kami ngagai berpoco-poco ba publik. Tampang bebuang masa, baka ni kami bepoco-poco and baka ni kitai ka meda reaksi sida iya baka ni. Baka ni reaksi orang ba publik meda tiga iku orang tiba-tiba bepoco-poco tempa nadai music, nadai sebab tiba-tiba bepoco-poco. And tanpa mawa masa, Jom. Aku enda kediri sehari tu aku bisi my friend here okay Diki Leong, Joshua enggau cameraman Rolling Pelirik. So kita meda nama reaksi sida iya. So tanpa muang masa Okay tanpa muang masa kitai go to the action. See you guys there. Bye. Why are you running? Huh? Bruh. What? Ok nya ya tadi video prank kitai baka ke sehari tu. So baka ni komen ba ba aruh nama komen kita pasal video tu tadi. Enti nyemak nadai mayuh scene kami minta ampun, kami akan cuba lebih sedaya upaya untuk memperbanyakkan scene lagi dalam video kami selepas tu. Untuk kita membuatkan kami terus non stop mega utai tu support kami by share, support kami by like the video and support ke support support kami by subscribe the button. Kita ke baru subscribe. Baik. Ha ha, baru subscribe. Oh, sub, subscribe. Dah tahu, dah tahu. Dah tahu. Dah lagu rau je. Prank seterusnya, alright untuk prank seterusnya after this prank, okay, this video enti nyemak video tu bulih 50k views and 10k like. I will drop another prank, alright? Another prank, but dalam jangka masanya aku akan release video lah ni, okay? Ngai kita ke kamu dah video, alright? Berapa kali ku dalam itu ending tu nyebut begitu lama. Bertemu kita bertemu bertemu. Bukannya bertemu, aku siko je aku kamera itu. Ah, ciao lah. Wala.